BC exclusive imene mlendo wathu walero ndi Ezekiel Ching'oma amene ndi nduna yoona za chitetezo cha mdziko. Dzina langa ndi alinafe mlamba. Takulandirani nduna. Zokwambirani nafe. Kuyamba tatifotokozereni President Dr. Lazarus Chakwera atangosankhidwa kumene kukhala ngati mtsogoleri wa dziko lino. Imodzi mwa zinthu zimene anafuna kukhazikitsa ndi kumanga nyumba za anzathu amene amaona za chitetezo. Kodi zimenezi mkuona kuti zathandiza ndithu nduna wanu? Ndikuthokozeni pafunso limeneli. Ndizoonadi President Chakwera atasankhidwa 2020 anaona kuti ku nduna wa chitetezo cha mdziko kusowekera nyumba za asilikali. Komanso mundilole ndifotokozere kunena kuti ku nduna wa chitetezo cha mdziko kuli asilikali mangawanga, kuli apolisi, kuli a prison, komanso a immigration. Ndimafunanso ndifotokoze pano kunena kuti ministry imene kumanga nyumba zimenezi ndi Ministry of Lands. Koma ifeyo ngati ku chitetezo cha mdziko tikupanga benefit kapena kuti tikupindula. Program imeneyi ndi programu imene ikutithandizira kwambiri chifukwa msilikali sikoyenera kuti azikhala parenti. Zimangochitika kuti mwina nyumbazo ndizochepa, koma sikoyenera kuti azikhala parenti. Koma notikona nyumba zimene zamangidwazi tikuonabe kuti chiwerengero cha asilikali amene akulembedwa ntchito chikunga chikwera. Tiyembekezerezo kuti unduna umene mugwira nawo ntchito ukhala ukuonjezera nyumba zimenezi kapena basi. Sizingatheke kuti asilikali aliyense amangire nyumba, koma asilikali ambiri akamangidwa nyumba ndiye kuti ifeyo ngati unduna tikhala tosangalala. Komanso ndiye kuti masomphenya a President Chakwera akhala kuti akunka na akwaniritsidwa. Ndikhoza kufotokozerani pano kunena kuti ku immigration talandira nyumba zingapo zimene amaliza, zimene asilikali alowa, komanso ku polisi kumene malo ambirimbiri nyumba zambiri zamalizidwa. Koma ziliponso zambiri zimene zina zili ma foundation, zina zili ma window level, koma zonsezo tili ndi chiyembekezo kuti zimalizika. Ndipo zikamalizika zithandizira kuti asilikali akhale ndi concentration yaikulu chifukwa akakhala malo amodzi samasokonezeka pogwira ntchito yawo. Tinakalipa nyumba za anzathu a polisi ndi a prison. Tipereke chitsanzo nyumba zimene zili kukanjedza mzinda wa Blantyre. State ya nyumba zimenezi ndizomvetsa chisoni. Kodi ngati unduna zimene zisizimakudetsani nkhawa kuona kuti asilikali anu akukhala nyumba zote? Funso labwino kwambiri. Nyumba za kukanjedza zili m'mapulani zikonzedwa. Koma mukudziwa kuti sizingatheke nyumba zonse kukonza nthawi imodzi. Komanso mwina mwangonena kukanjedza kokha ndi malo ambiri amene nyumba za asilikali a polisi zikufunika zitakonzedwa. Ndipo zimenezi zili m'maprogramu aboma. Takationa chiwerengero cha anzathu a immigration komanso a polisi chikukula ndithu mwakhala mukalemba anthu amenewa pafupi. Kodi zimenezi zapindulira dziko motani? Dziko lapindula kwambiri, makamaka ndifotokoze ndi kuyambira ku polisi. Pa international standards kapena kuti mulingo umene umayenekera pa dziko lonse lapansi, msilikali mmodzi amayenekera kumathandiza anthu 450. Ndiye kuti ratio imayenekera ikhale 1 to 450. Achakwera kutenga mpando 2020 ratio ya msilikali to anthu owathandiza inali 1 to 2000. As I am speaking, panopa ratio ili pa 1 to 1000. Kusonyeza kuti we are going there. Tikupita ndithu kuti pa international standard tikafikepo. Izizi zimathandizira kuchepetsa crime rate. Komano 1 to 1000. Simukuona kuti apolisi athu mukuwapanikiza kwambiri pa 1000 ndi anthu ambiri kwambiri potengera kuti munthu mmodzi amayeneka kuyang'anira anthu 450 kapena 500. Ngati mene ndafotokozera kunena kuti nthawi imene a president amatenga utsogoleri wa dziko lino, President Chakwera, ratio inali 1 to 2000. Koma panopa tachepetsa ndi half. Kusonyeza kuti we are going there. We are not there, koma tikupita kumene koko ndipo plan ndiyo kuti tifikire pa 1
to 450. Tikambirane za Prisons Act ya 2025 imene munaipanga operationalize mwezi wa August chaka chino. Kodi zimenezi amalawi ayembekezere zotani? Zongwambira ofisa imene. Mukudziwa ino kunena kuti Malawi muno ndiyambire ndi chonchi. Ma prison athu amayenekera kusunga anthu around 8,000. Koma amene ndikuyankhula muno anthu amene kamata akaida amene akusungidwa ma prison amenewa ndi almost 17,000 kumene kuti kulakwitsa pa international standards. Komanso ngati unduna musanapite patsogolo simukuona kuti mwaphwanyira ufulu wawo akaida amene? Ndi chifukwa chake kwabwera this act and ndi chifukwa chake ndikufuna ndifotokozere notsopano kunena kuti kumalawi kunoko timakhala ngati anthu aja tikuwapanga punish kuwatenga ndikuwapititsa kundende. Act imeneja ikukonza zinthu mmalo mwakuti tizikhala ngati tikuwapanga punish kapena kuti tikuwalanga. Act imeneja panopa ikufuna anthu aja izasi recreational reformation. Panopa act ija ikufotokoza bwino kunena kuti munthu uja akati wamangidwa azitha kukhala ndi umwayi okuti mwina yatsala nthawi yochepa kuti atuluke akhale pena pake pa isolation ma recreational homes aphunzitsidwe kuti akachoka kundende kucha akafika bwanji ku society, kuti akakhala munthu ofunikira bwanji ku society. And ndimafuna ndifotokoze apo nena kuti boma la Chakwera liliso mmapulani zonse zinathakale onena kuti timange prison, modern prison. Modern prison imeneyi imangidwa kuti chifukwa zakhazi ukukambidwa ndithu kwa nthawi yayitali koma mpaka napano palibe chimene Malawi tikuona kuti chikuchitika. Zimene nzoona plani ndi akalekale ya boma. Koma boma la Chakwera panopa ndikutsimikizani kuti ntchito ija idapatsidwa kwa contractor. Nthawi iliyonse ayamba. Prison imeneyi malo anapezedwa kale zonse zinakhala bwinobwino imangidwa kuchitedze. And mu prison imeneyoyo ndi mmeneno mulino one capacity ikupanga double kupanga compare ndi pamaula. Komanso ikukhala ndi ma facilities amene ndikunena kuti are recreation, are reformation. Ma facilities ameneno the new Prisons Act ikufuna kuti ngati Malawi lizitsatira. Tikaona lamulo limene latsopano litipindulira motani potengera kuti mbuyo omwe timatheka kuona akaidi akuzuzidwa mu ndende ena ndithu kumafa ali mu ndende chifukwa cha nkhanza. Koma kupita chitsogolo tiyembekezere kuti anthu azikhala akulangidwabe kapena azikasinthidwa potengera kuti ena mwanza tusafuna kugwiritsa ntchito lamulo mmene limafunika kugwiritsidwira ntchito. Mmene muja mwafusa bwino kwambiri mmene muja lamulo kunalibe lokuti ma rights ma prisons azilemekezedwa kwambiri chifukwa tinali ndi act imene inali ya 1956 yakalekale akeki. Komano this time around kutengera ma international standards ma rights ama prisoners ali mmene muja. And chifukwa chake tikunena kuti panopa boma likupanga focus ponena kuti akatuluka mkaidi kundende kucha akakhale munthu ofunikira kwambiri kunjako. Komano funso nkumati mudzachita nawo chani asilikali amene mudzawapeze akuchitira nkhanza akaidi? Zonse zili mu act. Nkhanza sizikuloledwa. And for your own information also mu act muja panopa tili ndi commission of prisons imeneno ikuyenekera kutengera ku disciplinary hearing aliyense amene waswa za mu act muja. So panopo zonse zili malamulo zikusiyana ndi kale muja fa kale muja zinthu zisizinali malamulo. Commission imene ili pambali mugwira bwanji ntchito ndi mabungwe ena monga Malawi Human Rights Commission pofuna kuonetsetsa kuti lamulo limeneli likukhwimitsidwa? Amene watu timagwira nawo kale ndi ntchito. Komanso mafuna ndikuwuzeni pano kunena kuti Prisons Act sikuti boma linangodzuka ndikupanga lokha. Linapanga Prisons Act boma
ndi ma stakeholders onse amene amagwira ntchito za ndende. Nkuteka mwangotsegula kumene kanema yanu ino ndi MBC exclusive imene mlendo wathu tsiku la lero ndi Ezekiel Ching'oma amene ndi nduna yona za chitetezo cha mdziko. Dzina langa ndi Alinafe Mlamba, khalani pomwepo. Tikupitirira ndi programu yathu ya lero ya MBC exclusive ndipo muli ndine Alinafe Mlamba. Lero mlendo wathu ndi nduna yona za chitetezo cha mdziko Ezekiel Ching'oma. Ching'oma, posachedwa apa tinakuona ni kuti munapita ku nthambi ya immigration imene munakapanga print passport yanu. Patapita ndithu miyezi yochuluka Amalawi akuvutikira kuti apange print passport yawo. Kodi zimenezi Amalawi ayembekezere zotani? Ndiyambe ndi chonchi. Achakwera tatenga mpando 2020. Vuto la passport lilipo. Passport imene Malawi anali nayo ina ndi mavuto ambiri. Ndopasani chitsanzo. Passport ija imakhala ndi kachipi kamene muchipi muja mumakhala personalized information, mumakhala information yonse ya munthu mwini wake passport ija. Koma ine ntho kudziwitsani kuti passport imene ijayo imakhala kuti muchipi muja mulibe chilichonse. Andi izo zakhoza kuyankha anthu ena chifukwa izo zimene ife tinazipeza. Andi chimene ndi chifukwa chimene passport ija mukaenda dziko lina akayunika akakafika pa chipi paja akaunika kweza kuti muli blank amaona kuti passport ija ndi fake. Ndi chifukwa chake anthu ambiri akhala kubwezedwa ndi passport imeneyi. Ndiye pa nthawi imene mumabweretsa kampani ya e-take simunkadziwa ndithu kuti adzapanga zawo kachali. E-take inabwera kudzasolva problem ija mwa temporary. A president anapereka directive na kuti ndikufuna permanent solution. Contract ya Technobrain mukati muyiunike mupeza kuti number 1 inali contract ya 3 years. Koma mukaona cost almost 70 million US dollars. Komanso passport ija inali ndi vuto. Ndiye boma linakhala pansi ndopanga advertise. Ndi pamene panabwera kampani ya Madras. Ndiye ndimafuna ndifotokoze unena kuti Madras ena mangonena ayayi imafika za corruption nku. Tisanafike ku kampani ya Madras anduna ndinafunsa kuti pa nthawi imene munkabweretsa kampani ya e-take simunkadziwa zokuti idzakhale kuchita zawo kachali pogwira ntchito on behalf of kampani ya Technobrain. E-take sinanene kuti apanga zawo kachali. Koma sindinanene kuti Technobrain inachita zawo kachali. Sindinanene kuti e-take inachita zawo kachali. Muzindivesa bwino. Ndikunena za passport. Koma ndikubwezereni mbuyo. Passport imene inabwera ndi Technobrain had problems. We should focus on the product. Passport imene inabwera ndi Technobrain had problems. E-take inatenga passport yomweyo. All those booklets amene amapanga print are e-take nda Technobrain. That's the reason why bwana ananena kuti I want a permanent solution to these problems. Kunali problem passport banja chip ija imakhala blank. Number 1. Number 2, passport ija inalibe ma security features amphamvu. That's number 2. Ndi chifukwa chake maiko ngati America anayamba kunena kuti passport yathu ija ndiyo panda chitetezo. Number 3, passport yathu inali isakupangidwa ndinene kuti sinapangidwe register. Inalisa kupangidwa recognize wafuna chichewa chake cha mawu amene. Sinapangidwa recognize ndi International Civil Aviation
organization ICAO and passport yokuti chip ili blank komanso ma security features sali bwino ICAO sanga ivomere ne bwana ananena kuti pali mavuto awa muisolve. That's the reason why kunaperekedwa tenda ija pamakampani onse amene anaonetsa chidwi madrasa ija ndimene inaoneka kuti ikwanitsa kupanga passport imene Malawi akufuna. Passport 1 yama security features amene ali pa international standard komanso ikhala ndi personalized chip komanso ikhala recognized pa ICAO standards. So as I'm speaking panopa ngakhale mati ayemo koma ineyo ndikhoza kutsimikizana na kuti passport imene tayamba kupanga print panopa that's the best. Mizere imene ikumapezeka ku nthambi ya immigration inuyo ngati nduna yoona za chitetezo cha mdziko nthambi imeneyi ili pansi pa unduna wanu. Mizere imene imapezeka imeneyi simakudetsani nkhawa kunena kuti Amalawi momoti azikapanga zinthu zina akumataya nthawi yawo yochuluka ali pa mzere kufuna kupangitsa chiphaso chimodzi. Koma mukafanizira mizere imene nalipo miyezi yapitayo ndi panopa sizikufanana. Ineyo ndikutsimikizana na kuti panopa we have started printing my passports. Koma ineyo mukudziwa kuti to bring a permanent solution sinchito ndichifukwa chake panapezeka kuti 3 weeks tinakhala kumene kuja tisanayambe kupanga print my passport. The reason is we were building a new system because remember we have a new system and that system is owned by government. For your own information, mboyo muja the printing system ya immigration ya ma passport amayepanga oni ndi ma suppliers akangokhala kuti mwina akufuna payment amatongo kugwetsa I network kulibe alemba invoice like holding government at ransom. Panopo that system ndi aboma. Simukuona kuti ma try and error amene achitika pakati pamenepa wasautsa kwambira Malawi. Sinapange try and error. Mwina munthu wandiuza kuti try and error naliti. Koma sinapange ku try and error. Ndakuza ndi kunali techno brain and the techno brain pali ma contractual problems ndi boma anangogwetsa system gwetsa network pamene makuza nikuti system ya mbuyo muja imakhala ya supply agwetsa network pamene boma linafuna lipeze temporal solution pamene wanabwera iti then anene kuti tikufuna no permanent solution koma pa permanent solution pakhale zinthu is pamene mabwera no madrasa. And for your own information in the photo was it nanena kuti the contract the Technobrain was costing the government around 70 million for 3 years. Contract ibanga cost government 30 million. The contract ya 5 years. Chifukwa ndi chakuti Madras the manufacturer. Madras si agent, si nkalapakati. Technobrain anani nkalapakati. Madras ma passport booklet imakonza yoka. Ndeno cost jinakanga yatsika because these are manufacturers. Mwapatsa chilimbikitso chotani Amalawi amene akuona kuti mavuto akupangitsa passport kuno ku Malawi akhala opitirira. Mauze nokhamala. All right. Ndikhoza kwatsimikizira kunena kuti panopa passport vuto la passport tathana nalo. Changotsala ndikuti tipange clear backlog. Chifukwa ndi backlog kapena nekuti anthu anapanga apply anapanga pile mwina around more than 100,000. Koma mmene ndikufotokoza muno system ya nyuwani panopata kwanitsa panga print ma passport more than 10,000. Ku 100,000 tifika ndipo tipanga clear passport sikhala sovuto. Passport problem will be history. Tawatsimikizira Malawi. Ngelo cha anthu amene amagwiritsa ntchito kabanza mdzikomo chikuchuluka tsiku ndi tsiku. Koma at the same time anthu amene malamulo apansi kuti kupangitsa kuti ngelo cha
tizibwera almost tsiku lina lililonse timamva kuti kuchitika ngozi zakabasa. Ngati unduna muchitapo chani pofuna kuonetsetsa kuti vuto limeneli lachepetsedwa komanso miyoyo ya anthu ikutetezedwa pansepo? Fasula bwino kwambiri. Choyambirira tidziwe kuti anthu amene amapanga kabasa akusamalira anthu anzawo, akusamalira mabanja awo, akusamalira achibale. Ife focus yathu ndi chitetezo pa anthu amenewa komanso pa anthu amene ngati ma passengers amene akunyamulidwa ndi anthu akabasa. Unduna wathu uli ndi department yapadera imene imapereka tikhoza kuti chiphunzitso kapena kuti civic education kwa anthu akabasa. Andi pakati apo anthu amene wakhala kupangidwa chipongwe kwambiri mochuluka, koma nkhani yake kwakulukulu zoyenda usiku. Ndiye ngati unduna anthu atimalimbikitsa kuti ikati 5 o'clock aziweruka, chifukwa kuyenda beyond 5 o'clock 6, 7, 8 anthu amapezerapo mpata kuwapanga chipongwe. Ma strangers akhala ngati awapanga hayala, mukandifikitse kwakuti akadutsa manyumba kuwapanga chipongwe. Ifeyo ngati unduna focus yathu ndi pa security ya iwo komanso amene akuanyamula. Ndi amapatsidwa civic education kapena kuti upangiri wa mmene angapangire business yawo, angayendetsere makabaza awo, komanso nthawi imene akuyenekera kupanga operate. Mukamapereka upangiri umenewu obviously mumakhala mukuwauza kuti azitsatira malamulo apansewu ndi zina. Koma zimenezi ndithu takhati kuziona zisakutsatiridwa. Simukuona kuti nthambi yanu sikuchita mokwanira pofuna kukhwimitsa malamulo apansewu? Tikati sakutsatira, I think tikhangati talakwitsa pang'ono. Koma tinene kuti mwina ena ayiwo satsatira. Zimene ndithu pamalo zimachitika kuti mwina pa akabaza 100 mwina akabaza 4 sanatsatira. Koma tisapange conclude kuti onse satsatira. Ambiribe amatsatira chifukwa pa akabaza 100 akanakhala kuti akabaza 60 ndi amene akumachita ngozi. Tikanatero kuti mwina anthu asamve. Koma timaona kuti amamvetsa ndithu. Olo izizi zosayenda usiku panopa mukhozabe kufufuza mupeza kuti kufambidwa anthu akabaza kwakhala ngati kwachepa. Chifukwa ambiri ikangoti 5 o'clock akumaweruka. Pofika mwezi wa September 2025 titonena kuti mwakhala munduna umenewu kwa miezi 9. Ndi zinthu zitatu zimene munganene kuti mwakwaniritsa munduna wanu. Ndipo mukamakhala inu monga Ezekiel Ching'oma mutha kumanena kuti I am proud to say izi ndinakwaniritsa pa nthawi yange imene ndinali nduna yona za chitetezo cha mdziko. Ineyo ngati Ezekiel Peter Ching'oma ndikufuna ndingotchulako chinthu chimodzi chimene kumafika pa 16 September komanso kumafika mpaka natsogolo I'll be very proud of. Chinthu chimene chichi ndi passport ya Malawi. Kwa nthawi yoyamba passport ya Malawi is registered under ICAO, International Civil Aviation Organization. And ndimafuna ndichifotokozere pano kunena kuti simaiko onse adziko lapansi amene passport yawo imafika ma standards amene passport yathu panopo yafika. Passport ya Malawi panopo kulibe sozo kuti inuyo muyenda mukafika ku Israel akayikayikira. It's one of my passport amene ali ndi ma security features abwino komanso of international standards. Mwina kwa lero ndingofotokoza pachoncho pofa miyezi ndakhala ku ministry ndiochepa. Ching'oma tathokoza kuti muna inafitse kulalira.
Amenewa ndi Ezekiel Peter Ching'oma, nduna yona za chitetezo cha mdziko. Dzina langa ndi ali nafe mlamba, ndipo iyi ndi program ya MBC Exclusive. Mudzakhala pomwepo sabata yamawa pamene tidzakupatsireniso ni program ina ya MBC Exclusive. Mwakuma nonse. Dawa Girls Foundation is pleased to have registered 94% pass rate. It is encouraging to know that for the past 3 years, our pass rate has been over 90%.